Lahọ. Erriọ iran ya si agbọkha, ne a na gbe evba. Vbe I lele uẹ khian? Ọna ye vberriọ. Wẹ ma tama emwi ne ọ khin nẹ, I gberra rẹn. Abauzẹ. I ka sẹ owa vbe owiẹ na. Iran tama mwẹ. U ma rre owa, iran wo rhie ọka. Ọna zẹ vbe tie ọtẹn mwẹ Imade ne ọ lele mwẹ vbe asọn na, I ma die owa ruẹ. Ne u do ya ghe ọtuẹn. Wa gbinna nẹ, u na do tie mwẹ. Ma gha gbinna tie mẹ khian ghọghọ. Ẹhẹn. Owiẹ na, Alice, ọ na wa kpa rrie ugbo ọvbokhan mwẹ ighẹ Uwala, ọvbokhan mwẹ ne ọ wu. Ẹhẹn. Ọ na gha khian, ọ na ya vuẹ igari. Gbugbu Uwala. Emwi ne uwẹ ya miẹn aro na. Ọ na ya pia fian wẹ. Vbe ọ na fian wẹ? Vbene ọ wẹ ne wẹ a suẹn a vu igari, erriọ esagiẹn ya ladian vbe otọ. Ẹhẹn, I ta. Te ọ ghi zẹ igolo a die owa. Ẹmwata. Ẹmwẹ ma ghi gba vbe unu ẹn. Ọ ya mwẹ dede, dido tie wẹ, na wẹ vbe sẹ, ne uwẹ gha ru imẹ evba. Mẹ gba ọghọ mwẹ mwẹ. Ẹ ọghe vberriọ, ẹ ọghe vberriọ. But uyinmwẹ ne ọ yin ni, ẹ ma, ẹ ma, uyinmwẹ dan nọ. U yere wẹ ọ sẹ iran gba khin. Ọ vbe miẹn ọdọ nẹ, ọ na vbe ya gua vbe otọ, ọ na vbe mu ugbo. Ha, uyinmwẹ dan yin, a wa. Ẹmwẹ ne u ta ya fẹ la mwẹ orhiọn. Ọ wẹ ne ọ rrọọ, I tama fi mẹ ohu ne u gu guan, ọ na ya wẹ rhie ẹba egbe a dee. Ne uwa na gualọ mwẹ sisan usian a dee. Ma rẹn wẹ gui a? Irẹn emwi ne u khare. Ne I ye uwẹ do vbe ẹvbo na, ehọ ye hẹn mwẹ. I ye uwẹ ye rhie ibiọdọ ra, but lele chọ, chọ, chọ. Hah? Iya, ọ gha rhie ọtẹn mẹ ye vbe iye uwẹ, iye uwẹ. Ọ kpẹ ne imẹ ra rhẹ emwi lẹ vbe ẹvbo na. Ọtẹn mwẹ la, ọ, enu wa do a ta ya. Ẹgbẹn nọ ta guẹnguan. Ọtẹn mẹ ye ne ọ ye gu iye uwẹ dia. I de mudia vberriọ uwẹ, la rọ sẹ mwẹ. Iran si ya sikẹ egbe, mẹ wa si kankankan. Gu mwẹ guan. Ẹhẹ, ọ sẹ iran ye vbọ khin. Ẹ i yu ọ ghi le evbare ni de mudia. Mẹ ne uwẹ do a fili tan na. Ọ ma, ekọn de ne ovbi ẹvbo mu hin. Wẹ a ghi rhie na yan. Iya. Imade. Ẹ, gẹgẹ. I te ogha. Ọ ghe ne egbe ẹre, ẹ i tama ẹn. Ẹ ye ya sunu. Ọbazẹ la wo. Ọ khẹke na ru ẹse. Mẹ, mẹ. Ọ khẹke na ru ẹse ọnrẹn. Gba mwẹ yan hu. Wẹ vbe a ru imẹ vbe evba. Agbọn si gba mwẹ yan hu. Wẹ vbe wa ye vbe ẹgbẹ. Gba mwẹ yan hu. Ọ gha wa wu ban yan, unu mwẹ guọre. Ọ ka gbe mẹ. Lahọ wo wo. Ọmọ ọghe uwa vbe ọtẹn mwẹ na. I miẹn vbe u miẹn na viọ obọ gua ro. Vbene uwa wa ya suẹn. Ẹ i ya bẹghe ẹre wẹ ogba na gba ne Emila, ẹ i ho ọmwẹ ni khin. Ẹtọ. Emila ye egbe gọ ye ẹdọkpa. Mu uhunmwu ẹdẹ ne uwa rhirhi miẹn mwẹ esagiẹn. Lahọ wo wo. Lele mwẹ sẹ evba, lahọ, lahọ. Dekẹre u lahọ la? Mẹ ọre uwẹ gha ru imẹ evba. Ghẹ, I lele uwẹ gberra mwa. I wẹ ne I tama wẹ, emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na, oze ne ọ re sunu vbe ẹvbo na, wa gba kotọ, u do rhie ẹdọkpa wa tie uwa wẹ Osanobua tuorre. Rhunmwuda, ọkpẹn uwa vuọn gbe, Osanobua khian rre, ẹ gie ejẹgẹ brẹ rre, ẹ gie ejẹgẹ ma krẹ rre. Iran tobọ ẹre, ọ khian rhie agege na la obọ eva, ọ tuorre zai, uwu, uwu rre, ọ wa, erriọ khian gie gie uwa, I khian gie. Mẹ, I lele uẹ. Ẹdẹ uwẹ khọ vbe iye gia zin, lahọ wo. Mọ khẹ si ẹ. Emwi ya fẹfẹfẹ ne ọ ru ẹ ya bọ ẹ lahọ. Lele imẹ sẹ evba lahọ. Ẹdẹ agbe ya do mi wa. Lahọ. Iya. Lahọ. Ọ yi mẹ ya de vbe asọn na. Ne I ya gba ọghọ mwẹ mẹ. Lahọ wo. Ọ ma khian ru. Rhunmwuda, emwi, ẹki ne u ho ne u do da mwẹ, Osanobua ni ka oghe wẹ. Khian ru. Khian ru. Ovbi ẹvbo. Alice, ko yọ o. Ba o, bo khian. Emwi ya ye. Ọ ya sẹ. Osanobua wẹ ne I wa dekun wẹ. U ma dọghẹdẹ. Ya khian. Ọghẹdẹ. Rhunmwuda ọghẹdẹ ne mitanmitan na. Iya, wẹ, a ye unu kuọ zẹ wa. Mọ mwẹ ne ọ wo ẹ. Mọ, ọna ma yọ. Ọ na Osanobua wẹ sẹ ghi dekun ẹ. Ọghẹdẹ na hin. Ẹ o, da, ubi a khin mẹ. Wẹ ghi mẹ ọmwa ne ọ rhie evbare ne mitanmitan. Larre Alice, I na wẹ ne u gu mwẹ dọghẹdẹ. Ọnii nọ, I wẹ ne u te ne egbe mwẹ ọyan mwẹ a? Ha? I wẹ ne u te vbene agbọn mwẹ ye ma mwẹ a? Mẹ ka khian emwi ne uwẹ ne ọ kugbo mwẹ rre a? Iya. Agbọn ya ma rẹn ghe emwi ne ọ kugbo wẹ rre ghe te ya ye mitanmitan. Ọ ghe mwẹ do gha rrie ọghẹdẹ ne mitanmitan. Ọghẹdẹ na hin. Mẹ rhie egbe na. I khọ ọmwa ne ọ rhie evbare oja vbe aro wẹ. Ẹ i mẹ mwẹ o. Ayo, gie mwẹ ọkpa o. Uwẹ i wo amwẹ yi mẹ gbe, ọ ma wo I gha gbe a. Larre, wa do a yin vbenian na vbe ẹvbo na, uwa, ẹ wa mianmian uwa Osanobua, uwa Osanobua, rhunmwuda de emwi ma ma ugbo ukpo na, ẹ ma kpo nọ dee. Mọ miẹn obọ, ya khian ne ọ wa gbọn. Koyo. Ọkpẹ ni kẹnẹ mwẹ wẹ sian, wo ma rre, ugbo avbe a ye. Ugbo ma, sokpan emwi okọ imẹ ma dẹ ma ukpo na, ma dẹ emwi na ye. Wa tọ ni hẹ. Ẹ tu wẹ ba nọ, avbe ivbi ẹdẹ vbe tọ ni ma wẹ a. Ugbo ma ma, ugbo ma ma ukpo na. Ugbo ma ma. Ugbo ma ma ukpo na ye. Wẹ na do a winna sẹ ebiebi aso. Ukpukpo wa nọ, a? Mọ vbe ma ukpo na. Ẹmwata. Miẹn agbọn rre kẹrria. A, obọ otọ ni, otọ ni te wo. Yi? Ọ ghi mẹ ma o, Agbosa ẹse. Eyin mẹ ne ọ ma biẹ vbọ, ne giẹ na viọ kua vbọ, ọ ye vbe kua wẹ mẹ na do gberra agbọn. Nene uwa ghi ya guae. Ọ ghẹ de eva ne imẹ gbe vbe okhiogo ne ẹkpia vbe ẹbọ ne ọ mu gha wọ uyi nọ rrọọ. Avbe a rinmwian mwẹ nodẹ na khian one five. One five? Ni kọkọ nọ rrọọ, oghe nọ. Ọ wẹ ma. Ẹmwẹ ọghẹdẹ, ọ ya mwẹ ya dekun ọtuẹn gha Alice vbe ẹdẹ ne ọ ma kpẹ gbe na. Te mẹ Alice, ọ lele uẹ ye ugbo avbe? Ẹ o, I dekun ẹvbo ikugbo dee. Asua, asua, sua mẹ, igbe ọghẹdẹ ne ọ ma, egbe ma khọ kugbo dee. I na vbe wẹ ne I ye unu dia ẹre, rhunmwuda I gualọ igho. Na vbe a tian ma Alice, na wẹ ne ọ gun mwẹ dẹ. Rhunmwuda I gualọ igho. A miẹn emwi ne ọ ma tama mwẹ. Ẹghẹ vbe a ma he bi yi mẹ, te Alice ya ye ukpẹ kan vbe egbe mwẹ. Ẹmwata. Ọ gun mwẹ guan na wẹ, a ghi a wẹ. Uwẹ i vbe a gu Alice rre ovbi ọguẹ guan vbe nọ miẹn. Ya khian. U gha gualọ wẹ a ohuan tie wẹ, wẹ do mu ọghẹdẹ. Ọ ma sẹ Alice. Mẹ a tama uwẹ ẹki ne ọ gu mẹ do owa, emwi ne ọ ru imẹ re. Ọ wa rhie sẹrriọ. Alice. Mẹ ma rẹn. Vbene ọ wa talọ ni, u khian gberra ẹre. Yan. Imẹ ghi vbe muan wẹ, I mu ẹre ye erhunmwu. Osanobua, enikaro, ne a sua vbe bibi okpia kpa rre, da miẹn emwi ne iran like. Nene ọghẹdẹ ne ọ rre ugbo mwẹ kẹkan yan, I wa viọ igba, I wa gba ya gban, I viọ nene okpia, na hẹ lele aro wọdọ. Rhunmwuda, mẹ rẹn wẹ, ọ sẹtin biẹ ọmọ ọkpa ye owọdọ, ọ khian bi ọ hanmwẹ vbe owa na do biẹ ọnii. Mẹ ma wa rhie sẹrriọ. Wẹ o, e ma keghe, ma wa nọ ku owa bẹ, wẹ wa nọ bẹghe udu owa na. Unu na zuẹ ne Alice, ọ te ghẹ ke de ovbi iye mwẹ, a tua asọn ẹfua. Fẹ. I gha ghẹ vbe ọgua mwẹ guan ni, unu ẹre na tue sa gẹn, a ya gbe emwi yọ. I ghẹ na wọ ta. Ẹ yobọ ye ne u fẹ, bu ọ ma gba okotọ. Wa lọ ma ne ọ guẹ dọ ẹdẹ wa tie Alice. Ya sẹ ma Alice ya ghẹ. Nene u da ẹre nẹ mwẹ wẹ. Avbe ikhama vbe orhuan mwẹ gbe ebe rẹ ẹdẹrriọ. Emwi ne a ya ru ọghe okhuo ni nẹ. Ne ọ ya kpobọ. Iye vbe ọghe obo. I rhie gie iran nẹ nodẹ. Igho hia fẹ ne iran nọ. Ize ya nẹ nodẹ. Ẹ i yo ne ima na rre owa nodẹ. Wa wa nẹ? Ẹhẹn. Na i rhie okhuo guẹ kẹ. Usa nọ dia khan rhie okhuo guẹ. Tobọ! Ugbẹrẹ, okpia okhin. Iya. Sokpan, a wẹ igho lọghọ gbe na rrie. Emwi ne ọ ye imẹ ya rrie obo, o nọ rrọọ ya tama na. Egbe vbe wo nẹ, ugbo na, I khian wa ye ẹtẹbitẹ. Ẹ ra mwẹ gbegbegbe, ọ ke ye egbe yi. Mẹ i gha rre owa. Irẹn i ye ugbo, ọ ya gbe ehẹn, ọ ya họ ukpọn wẹ ya rre. Ọ vbe rre, ọ levba yọn otọ, ọ vbe wẹ mwẹ miẹn. Ẹhẹn, I mu osi ba nẹ, ẹvrẹ. Erriọ gele nọ, erriọ gele nọ. A wẹ ne okpia gha tota ye iba, ọ rhie ayọn ye akhara. Ne okhuo gha rrie ugbo ya winna. Obo, okpia miẹn sọn vbọ. Ii, ẹdẹ vbe mu yọn digiẹn yọ. Ai! Ugbẹn ẹbọ na ye uwẹ a rrie odọ. Ọna nọ. Sokpan wẹ emwi iran vbe ghan vbe odọ kherhe ẹnẹ ta. I do otọ dukhun, I ma lele rhunmwuda ovbi iran do miẹn sọn yọ. Ya sẹ egbe ekhara, itaba, kemwi ne ovbi evba tie na zẹ ye iwe, ideya, ọkpọ, olọ, ukiọfọn, ukpọn ne erha rhuan nọ rrọọ, ne ọ hiọ fua vbe otọ vbọ, ọ sẹ irẹn han ya sẹ. Ọ ya rhie ukpẹ kan otọ vbe odọ. Ya sẹ egbe ize ne ọ fua, umwẹ, uobo. Nene orhuan na nian, ọdafẹn ẹre nọ. Ọdafẹn nọ? Ọdafẹn nọ. Kakabọ. Wa miẹn ne ọ khian sunu. A wẹ iran gha mwẹ igho nẹ, ẹ do a zurhu okpoto. Wẹ emwi iran zọ, wẹ. Ọ wẹ iran wẹ, miguọ, ọ han nọ, nene ne ọ mwẹ igho ni wẹ, ọ wa tota ye iba wẹ, vrẹ, vrẹ, vrẹ. Vbe mẹ vbe igho a khian viẹ, ne wẹ ni tuotu iran. Ẹhẹn. Na vbe wẹ, ọvbokhan mwẹ na mu yọ ghẹ, ọdọ mẹ na ta, na ugbẹ miguọ. Hia vrẹ, vrẹ, vrẹ na. Kọ na vrẹ, vrẹ, vrẹ. Hẹn, na ya ghẹ, ọnọ mẹ na wẹ rhie iran ya tuẹ. Ẹhẹn. Atọgho mwẹ nẹ. Zẹ vbe imẹ, ekhọe giọgiọ ne ọ gu mwẹ. Ọ ma khẹke, okhuo ghi rre, mẹ gha mwẹ okhuo vbe owa. Ma uwẹ ọgba sẹ, wẹ mwẹ. Ọ sẹ ne uwa ya la hin evba tie rre ghẹ ne ebo tie bachelor. I ho ne u rhie okhuo. Rhunmwuda, u gha rhie okhuo ban, iyan ne uwẹ wo lele hia na nian, wa ghe ọvbokhan deba wẹ gbugbo na, ọ wẹ ma biẹ, ọ ghi rẹn vbe biẹ. Mẹ wa miẹn ọna agbọn ya vbe ta lele mẹ na, a i vbe gele rẹn, ẹmwẹ nene ugbo, wa ghe te vbe mwẹ okhuo, a vbe ya miẹn nọ, a vbe ya miẹn ukpo nọ vbe ma. Ọ vbe gua wo ma. Ọkpa ghi nọ, Ọvbokhan okhuo ọkpa ni, ne irẹn ko baba vbe ẹvbo na. Vbe ẹvbo ima na? Hi? Ekhọe mwẹ tama mwẹ wẹẹ ọ gha kue, ẹkako mwẹ wa muẹn. Afianma ne ọ fian mwẹ. Ọ ma, ọtẹn mwẹ ọkpa ghi mwẹ uyinmwẹ ẹvbo na. Biẹ ke wẹ ne khẹ ma, a ya zẹ egbe ọtẹn mwẹ ghẹ Alice. Ẹgbe okhuo ghe ọrọ rrọọ. Gba okotọ. Ọrọ, a gba okotọ. Ne ọ ya rhie Alice, a gualọ ovbi ẹvbo ẹdẹ. Ẹkpo ne ọ wa ye ma rre ẹvbo na. Ẹvbo na. Sokpan ọkpa ghi nọ, ẹghẹ ne ọ do ya sẹ obọ, egbe ẹghẹ ni wẹ ghi rre ẹvbo na, wẹ a kpa nẹ. Biare. Iya, okhuo eghọn u khian rrie na. Mẹ wa rrie eso wa rre tua lele ẹkpa. Mẹ a rrie obo, dẹdẹ ne I ke gbe hẹn. Iya o, erha gu ọkpọn tota eba vbe khan rrie, ya gbe hẹn. Ọvbokhan mẹ a vbe a khian. Ẹ o, edian ọ na do ru uyinmwẹ ni o. De ọghọ ni nọ, ọ zuọ nẹ ne ọ kọ ya kpodẹ. A wa sẹ ẹbọ. Ọ wa zẹ egbe ne ọ wanre na bẹghe ne ọ mọ. Iyo na, o vbe rere si na kọ ya. Wa bẹghe. Ai, ekuẹkuẹ rẹ. Mẹ ka da ra. Ọma.